Donc, il branche la caméra IP مع le PC. كيف عندك؟ قرب طابلة. C'est bon. Donc, وين يروح دروك؟ Il va ouvrir واش يدير دروك بشير؟ بحال كروم. يحل browser، n'importe quel browser، عندنا كروم، غادي يحل كروم ولا لا؟ دي لا FTTX، دي تاعنا تاع FTTX. مفتوح déjà oui. وين راهي؟ بالله حدي، بالله حدي هنا. شو قلت لي FTTX؟ Oui. هذه. ال compte FTTX. دي nouvel onglet هرا تماك. Nouvel onglet. ايوا نكتبوا l'adresse. شنو نكتبوا؟ 198. زيد. يكتب l'adresse IP تاع la caméra شحال راهي؟ 192.168.108. 108. ويكتب les adresses web. Voilà. دير OK. راه مع la caméra هنا، d'accord؟ دخلنا لك. Réglage على caméra. Donc la région يدير région تاعنا بلاد l'Algérie. انا ال configuration كيفاش غت configurer في DVR. Oui. لا لا، ما ديرش arabique، المهم انا عاود annuler، non ما ديرش non. لا علاش؟ Arabique ما نفهموش les menus arabique من حاليا. ها؟ لا ما نقدرش نفهم. معليش معليش. Les français ولا anglais؟ هاك ندير anglais. OK. لا لو كتجي حك العربيه في اليوم. Donc رحنا للكروم. العربيه. OK، عاود شوف. OK، عاود عاود من جديد. ماكش تكتب شي، ماكش تكتب. OK. الاولى درت 190 على بها ما بغاش تطلع لي. لا هكاك صوت، voilà، هيا entrée entrée. شوف. C'est bon. ايوا. قلنا خيرو Algérie. Alors دير français ولا anglais؟ هيا. ما نفهموش غير. ديرو français، ديرو français معليش. OK. هيا شات على ديك ال panneau الاخرى استاذ، panneau SECAM. C'est l'affichage. L'affichage تاع c'est باربال ولا بلادي c'est réseau. صح. يبين. خليها page. Suivant. صح. Donc شوف هنا l'horaire نقدروا نسينكرونيزيو مع ال PC، عندنا bouton تاع synchroniser مع ال PC، يدي la date ديالها يديها على ال PC la caméra. OK. ما تعيطش. Suivant. هنا Mot de passe. ثاني mot de passe. دير le même mot de passe اللي تاع DVR، بعد نهضر على دير le même mot de passe. شنو درنا؟ شنو درنا؟ درنا admin 84. 0 84. 0 84. شنو درنا؟ Admin. Admin admin. 0 84. عمل le même، دير le même. Adresse électronique. Mais c'est pas la peine كيف ما يديروا. Suivant. OK. صح. فوت هذه. عندنا Suivant. نديرو هذه. Oui, suivant, ثاني. Enregistrer, appliquer, c'est bon. Donc, هذه la page d'accueil تاع la caméra. OK. غادي يمدوا l'utilisateur c'était admin ويمدوا ال mot de passe اللي دارها دروك. والله ما جا يكون admin. Admin. L'utilisateur toujours admin. Toujours admin، بعد تبدل تزيد. دير ال mot de passe تاعك. OK. ال mot de passe درنا دروك. دير ادخل. ندخل نعمل حاجه. OK. ايوا. Donc غادي هذاك l'aperçu تاع الكاميرا automatiquement. تقول la caméra راهي في قندهار، مش عارف علاش condition خليها. ماشي. معمر شي صوالح واش عارف. روح réglage، بغيت ندير l'adresse IP، d'accord، appuie réglage وين تروح هنا يعطينا des menus à gauche، وين نروحو؟ نروحو ال réseau. نروحو réseau، l'adresse IP راهي في ال réseau. ها طلعت. هاي طلعت، نديرها فاش؟ TCP/IP toujours. Parce que ندير l'adresse IP راهي نديرها TCP/IP. شوف l'adresse IP شحال راهي هنا؟ 108. علاش راهي 108؟ Parce que درنا راهي par défaut، راهي par défaut. Donc نرجعوها، شحال قلنا في ال cahier des charges تاعنا؟ درناها 10، درناها 10. ديرها 10. Donc on applique. Sauvegarder. صح، نعاود ندخلو بنفس ال code. Automatiquement بدل certains PC ما يبدلهاش، انا 10 خليك في ال huit. انا بديت 10، راح بديت 10. هاي تعاود تدخل. Voilà, باش نفيريفو بلي c'est bon. نعرفو بلي Cliquez, cliquez ماشي. Clique. c'est طالع شوية. برا ما يشارجي شوية تاع ال PC. Voilà, c'est bon, ça y est caméra. C'est bon, c'est bon. نديروها للحسين حسين. باش نعرف نروح نعقل عليه. Chacun ماشي ما يجي ينسى. عندي petite tête. ولا لا ندير حسين ندير l'image تاعك. OK, c'est bon. C'est bon. C'est bon les gens. Donc.